gitu. Dingin gitu, pada dingin. Dingin ya sekarang ya, bimbing ya. Merinding. Biasanya ada rasa takut, cemas, gitu. Was-was ya. Was-was. Itu seperti itu. Ini udah lama ini. Udah lama iya, Ya. memang kata saya kalau sakit kan berobat ya sama saya. Pak dokter paling sembuh ya kan. Balik lagi. Balik lagi. Iya. Gitu. Ini kok begini kata saya, kenapa ya kata saya gitu ya. Ya dokter udah ya coba saya lah. Yang penting saya sembuh biar nggak punya duit saya bela-belain lah. Iya benar, nomor Iya. satu ya, Ya, untuk istri, keluarga ya, itu. ya, keluarga ya ibaratnya nggak di masa bodohin gitu. Ya, itu saya punya nomor Pak Heru. Masih nyimpen ya. Ada di. Saya kan kemarin di itu riset hilang lagi, banyak yang hilang nomor-nomornya gitu. Iya. Jadi saya kan kadang-kadang nggak paham sama handphone gitu Iya ya. betul. Gitu. Nah ini kan kalau saya lihat ini kan penyakit ini sudah lama gitu ya kan, sudah lama ya. Cuman gangguannya itu kalau saya lihat gangguan goib. Insya Allah nanti kalau sudah berapa kali, sekali itu sudah enak, nanti sudah malam sudah bisa tidur. Iya. Gitu. Nggak Malam ada- bisa tidur saya. Ya itu juga sama, nggak bisa tidur pasti. Iya, semalam saya waduh batuk ngerikin apa masih aja batuk. Masih batuk ya. Iya, obat udah berapa obat Berapa udah. kali? Ada rasa mual enggak? Iya kadang-kadang ya. Sekarang ada rasa mual enggak? Mual gitu, mual enak gitu. Enak gitu ya. Iya, enak mual Enak gitu. perutnya. Sekarang ada rasa mual. Enak gitu, enak gitu. Iya. Mau muntah enggak? Nih, ke plastik. Enggak sih kalau ngomong. Ayo rasain dulu. Saya itu dulu, tes dulu. Ayo yang pegang plastiknya. Nggak apa-apa di situ. Ya, setelah itunya copot. Ya, rasain perut. Kalau ada rasa mual dimuntahkan, masukkan plastik. Iya. Ya, terus. Ya, terus dari perut. Ya, terus keluarkan. Ya, terus keluarkan. Terus dari perut naik ke atas. Ya, keluar. Ya, keluarkan. Terus, ya, keluarkan. Semuanya keluarkan. Ya, terus keluarkan. Ya, terus keluarkan. Terus keluarkan. Ya, semua keluarkan. Dari perut, dada, leher, kepala, mata, hidung, mulut, semuanya keluarkan. Allahu Akbar. Terus keluarkan lebih cepat. Ya. Terus keluarkan lebih cepat. Yang di leher. Ya. Ya, yang di leher. Katanya lepaskan. Terus. Ya, keluarkan. Ya, terus keluarkan. Lebih cepat. Yang di leher lepas ikatannya. Yang di leher lepas ikatannya. Terus yang di leher lepas. Ya, lepas ikatannya. Ya, terus keluarkan. Ya, terus keluarkan. Ya. Ya, terus keluarkan. Ya, keluarkan terus semuanya. Terus keluarkan. Dari pinggang, punggung, kepala, telinga, hidung, mata, mulut. Terus keluarkan dari semua unsur-unsur kekuatan energi negatif. Terus keluarkan. Terus dari kaki naik ke atas. Terus keluarkan. Ya, terus keluarkan. Terus keluarkan. Yang mengikat ulu hati. Ya, yang mengikat ulu hati. Ya, yang mengikat ulu hati. Terus keluarkan. Terus keluarkan yang mengikat ulu hati. Terus keluarkan. Lebih cepat. Semuanya keluar. Semuanya keluar. Terus keluarkan lebih cepat. Yang di perut, yang mengikat perut. Terus yang mengikat perut keluar. Ya, terus keluar. Ya. Keluar. Ya, terus yang di perut. Ya, terus yang di perut. Ya. Keluarkan semuanya. Ya, keluarkan semuanya. Ya, terus keluarkan, tidak apa-apa semuanya. Biar keluar semua racun-racunnya. Terus keluarkan. Lebih cepat. Ya, yang mengikat di leher terus lepas. Kasih jalan untuk keluar. Terus kasih jalan untuk keluar, biar keluar semuanya. Ya. Terus yang di perut lepaskan semuanya. Yang di perut lepaskan semuanya.
Terus yang di perut, lepaskan semuanya. Ya. Naik ke atas. Ya, terus. Ya, terus. Ya, keluarkan. Terus keluarkan. Semuanya keluarkan. Ya, terus yang di perut. Terus yang di perut, keluarkan. Terus yang di perut. Ya, keluarkan semuanya. Biarkan. Terus keluar. Ya, terus keluar. Terus yang di perut naik ke atas. Semuanya sampai racun-racunnya keluar, semua habis. Terus yang di perut masih. Terus. Ya. Terus. Terus keluarkan lagi, masih yang di perut, naik ke atas. Yang di perut terus naik ke atas. Masih ada yang di perut, terus naik ke atas. Ya, keluar. Ya, yang di perut. Terus keluarkan. Terus keluarkan yang di perut, masih ada tuh. Naik ke atas. Ya, naik ke atas. Terus. Terus. Ya, terus keluar. Terus. Ya udah. Jadi gitu, kalau gangguan goib santet itu masuk sini sudah lengah. Nah itu ada di situ. Yang kasih bapaknya biar juga. Belum diapa-apain udah buyang duluan ya. Pusing ya. Tuh kenapa tuh Pak?